Kampana. Napalabas. Impudnon ni Salome ken ni Daniel, tipudno apanggedan ti amana. Gapu iti naamuan ni Daniel, nagdanag daytoy nga mga nadatidake sa mapasamak iti amana. Iti sa bali a bangir, agmaymaysa ni Padre Burgos, iti inasitgan daytoy ni Mauro nga ama ni Daniel. Nagkid daw daytoy iti bendisyon, gapu iti aramiden na apan nagpaliiw. Kabayatan na, at daynawagan ni Maria, tapno bilinen na nga agsipot iti tunggal garaw ni Daniel. Immasidagken kuana ni Senyor Pasito, ket dinamag daytoy no anya ti pangpanggapen na. Iti may sagun daway, nagkuyog da Daniel ken Alfon, anapan ni Jay Turod. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Kampana. Agyaman ak gayam, Alfon. Taore may sakabak na. San ka ngagpilpili iti pakigayaman? Nukasken ka ti kinasingpot ti pakigayimak. Apay pa lang agsapulak iti sa bali. Si kalatan tamo ka mapagtalkan ka. Kastakmat kan ka, gayam Alfon. Sikamat ti pinilik agayam ko. Gaputan singpot ka. Amo mo sakit, dagiti pada ka marigrigat. Ala, saan ta napagsaritaan dayta? Gayam Daniel. Mapantan iti nang iparadak. Ada nagkarasakas iti saan unay nga adayo. Asin, Kasla tao di kilat nga imadayo, Alfon. unad. Nasiputak mo tiya adayo na. Anya tar aramidon day dya tao ditoy. Panagkunakit palpaliwan na taday di tao. Anya? Agan nagtalang iti panagawid ta, Alfon. Ang mga nudakas mo ti pangpanggapon di nagpaliw ka data. Madandanagan ak Daniel. Sino nga jay tao anasiputan nyo anang paliw kada kayo kan ni Alfon ijay turod. Diyak mo na nang. Di may nailasin ka ni Alfon. Ngamin, nagpartakmot nga imadayo. Oh. Nagkapoy ti kasamakan apa sa titurod na nang. Kat panagkunak, nabayag a pinalpaliw na kami ka ni Alfon. Anya nga ti pangpanggapanday jay a tao. Apay apalpaliiwan na kayo kan ni Alfon. Nanang, Ala, mapankan iti seled mo. Maturog tan anak ko. Tani, adalaman tirabi Nagkaduti sa nga ili ni Papa. Agsasarita da iti beranda ti mansyon. Madlaw a seryoso ti panagsasarita da. At dapay kakadwada ang nagtagi armas. Asino dagita sa nga ili ni Papa? Italang ang makita kita. Itay pa'y apal-paliiwan ka, Alfon. Kit-kita umat dagiti bisita ni Papa. Ha? Mas daaw ka kadi? No apay anagado ti bisita ni Papa ita dito'y mansyon? Apay kumamas dawak. Katamokmot ni ado ti gagayim ni Papa, Manang Maria. Apay nga rod akas taon ay ti panangkitam kadakwada. Agdwa-dwa ka kadi? Gaputan nagtagi armas dagiti lalaki ang nakatakdar iti ruwar ti mansyon? Apay, pulis ka di dagiti nagtagi armas a lalaki, nga da iti ruwar ti mansyon, Manang? Saan na pulis dagita, Alfon? Bodyguard ni Mr. Cheng. Anya? Baknang ni Mr. Cheng. Iso aka sa pula na ti bodyguard. Dagiti mataduma ang lalaki ang nakatugaw iti aglawlaw ti swimming pool. Bodyguard matlaang ni Mr. Santos. Ha? Kasosyo ni Papa iti negosyo ni Mr. Santos. Mabit man lang, Manang. Apay nga mamam dagiti kasosyo ni Papa iti negosyo. Ha? Sa bagay. Diakon mas daaw. Sika nga min tinapatid ka ni Papa. Anya? Saan ka di, Manang? Amin na kayat mo kat ipaay ni Papa. Idinto ta siya. Awan na pulos ti panahon ni Papa makisarita kanya. Si kalaang ti kay kayat ni Papa.
Ijay simbahan ti San Felipe, ti papanan ni datayo, Benji. Papa, api ngamin anas ken nga isurot nakpay ijay simbaan. Yak kayat ti mapan makimisa. Nasken niya ramidan ni Sika, ti ipaparamid ni Siak Maria. Kayat ni Siak, namamamom ti kura paruko sa tiyay. Anya? Oo, saan na nagkadkad ni Sika, iti kayat na mapasamak ni Siak Maria. Agtung palatan ni Sika. Okay. Sikat ti masurot, Papa. Muy bien, Maria. Para matla iti negosyo ni Siak daytoy nararamidan ni Siak. Nasken na mayasidig ti pamilya ni datayo iti kura paruko. Papa. Asidig tayo ni ti simbahan, Benji. Iparada mo ti kotse. Kasarsarita ni Papa ni Padre Burgos. Napatagsakit di ti pagsarsaritaan da. Masikurana kun asimurot kin ni Papa dito'y simbahan. No kumatay jay kotse tinaaramat ni Imay dito'y. Nagawid ako man na. Anya ngamin at talaga ti pangpanggapan ni Papa nga aramidan. Apay anasken pay lang nga isurot nak. Naimbag nga oras yun, ma'am. Gumatang ka itila ko kasampagita. Anya kumangay ti pangusarak iti dayta ang sampagita. Mabalin mo nga iparabaw iti Pumanaw altar kan. Yak ka sa pulan dayta ang sampagita. Ha? Oh, anya pa'y latar aramidam. Pumanaw ka no di mo kayat adadaulak dagitan lakom asam pagita. Ma'am, saan mo kumamot abugkawan ti anak ko? Si kagayam ti ina daytoy pobre ngaglaklako iti sampagita. Uwan, ma'am. Siyak ti inana. Sige, ma'am. Pasensya ka no nasinga ka iti panagmaymay sam. Umadayo kami iti inak. Itay kumapay Ola, umadayo kayon sakbay ang makaisawang iti saan nyo ang magustuhan. Mapantan, Romana. Dagiti awanan bain amarigrigat. Laklak kwandakit din itilalakaan a klase ti sabong. Ay, talaga ang masikurana kong dito. Gapo iti panangururay ko kini Papa. Ay, agagatila kun nga da dito'y ruwar ti simbaan. Gapo kadagiti tapok. No kasapulan ni Sika ti tulong ni Siak, Padre Burgos. Ibagala at dagos ni Sika. Wen, Senyor Pasito. Nakita ni Siak na ato ti mabalin na matarimaan dito'y nasimbaan. Kaya't ni Siak ti agi-donate iti dinero. Tapno mariper, tinadadael na paset dito'y nasimbaan, Padre. Saan la na dayta ti maitulong ni Siak, Padre Burgos? Urayan niya, basta ibagala ni Sika, ti kayat na maitulong ni Siak. Sige, senyor. Urayam ti pangaddan ko maipapan iti bagbagam. Adios, Padre Burgos. Nayam amok metan kini Sika ti iha ni Siak. Hasta luego. Nasiputak itay ti inaramid kun ka ni Maria, Romana. Am-amom day siya babae, Daniel. Wen, Romana. Kabsat ni Alfon dayjay. Anya? Kamakamakamon kayo itay. Ngam kilat mo nga madayo kayo ka ni nanang mo. Wen, Daniel. Nauyong gayam at talaga ti kabsat ni Alfon. Saan la na uyong dayjay a babae, Romana? Bastos pa'y nga agsasaw. Daniel. Di mo ratan ikaskaso ti inaramid dayjay Maria. Wen, Daniel. Agyaman nakit di iti panangisakit mo kada kami iti inak. Gayam ka matan, Romana. Kat jakat nga damang bastos kan ka. Ay, uwan gayam. Saan mo matan nakadwa ti inam? Napanan naglako iti ikan iti tiyendaan, Daniel.
Nagsina kami mo't itay. Kalpasan ti inaramid kada kami ti kabsat ni Alfon. Adto yan ti meriendam, Senyorito Alfon. Idi sumlatan di talamisahan, manang Osang. Sige, Senyorito. Ang merienda kan, Senyorito, Amo ka paboritom tinsagana ka merienda. Nay. Apay ngay, asaan ka mo tin matagtagari, Senyorito? Kita matlat tantiin dasar ko ang meriendam. Pasensya kan, manang Osang. Adala ngamin kilat asim ka niti isip ko. Nadlaw ko nga raw, akasla na unag ti pampanunutam. Iso nga intuludan kan iti meriendam. Manang Osang. Ay na, nagwapo at talaga ni Senyorito Alfon. Oh, apay nga gis-isom ka, manang. Ay, awan, di mon ikaskaso ti panagisam ko, Senyorita. Ala, kanamon ti insagana ka meriendam. Rabiin, Romana, agtugtugaw ka pala ang dito salas. Ingka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Sa anak pa'y ama katurog, nanang. Umuna kayo latan ama turog. Anya ka diti pampanunutem. Itay pa'y anadlaw ko ama imaymayang ka. Pampanunutem ka di itinaramid kan ka di babae, ijay sango ti simbaan. Saan, nanang? Awan ti pa kainaigan day ti babae iti pampanunutet. Anya nga ron ti pagparparikutam, anak ko. Umadanin ti pa nagsasarak ti kolehiyo, nanang. Basit pa'y lati urnong ko. Amangan no saan nga umdas para iti matrikulak. Romana, Amangan no saan ako na makapagtuloy nga agadal iti kolehiyo, nanang. anak, Nukas pangarikan mat na mabayadak ti pagmatrikulak. Kasanunto pa yan dagiti daduma pi apagkasapulak iti pagadalan. Amangan no jak matla kabailan agatangan dagiti aramatek nga agadal. di ka madanagan anak ko. Igaid ko tiyang trabaho para ken ka. Uray no basit lati sweldok ama kilaklako iti ikan iti tiyendaan. Nanang, Agadal ka iti kolehiyo, Romana. Ala, maturog kan. Tatulungan kan to iti panagadal mo. Gayong Daniel. Saan ka da naglako ito sampagitan ni Romana? Apay ajak makita. Nalapit na sana naglako itagayam. Aman nga no. Oh. Apay adi mo yung tuloy ito ibagam ko ma. Gayong Daniel. Gayam. Aman nga no napabot nga ni Romana. Ha? Anya ti kahit mo asawan. Gayong Daniel. Gapo iti naramid kan kuha na ti kabsat mo ani Maria. Anya? Pinabayan ti kabsat mo ni Romana idi kalman dito isango ti simbaan. Anya ti naramid ni Manang Maria dito simbahan? Kat saan mo ta makimismisa day jay? Kadua nang ti papam. Kinasarita da ni Padre Burgos. Kasta ka di, gayam. Ay, uwan gayam Alfon. Jakmat amo no niya ti imbagbaga ni Senyor Pasito ko ni Padre Burgos. Nabayag nga na nagsarsarita da. Agsagana kanyak ni Manang Maria. Aglablabulsan. Sana rumbo nga pinabainan na ti gayam ta. At tara nakalatan gayam. Di mo tutupan ti kabsat mo. Tama nga no agsubang kailaan. Tsak mapalabas ti inaramid na. Pangasim gayam. Di mo tutupan ti kabsat mo. Imbagak lati inaramid na ka ni Romana. Tapno amom. Daniel, baybay anak lang. No kasapulan nga agsubang kami ti kabsat ko. Aramidag. Anya? Tawanan pa inakabsat ko. Alfon, anya ka din ti mapaspasamak ka. Pagpigpigirgar ka manan. Baybay anak lang gayam. Mapanak iti mansyon itamot lang. Ha? Kasaritak ti awanan ba inakabsat ko.
Kanan altar ti dalusak. Kalkalpas nga minti misa. Isungad da pala dito'y dagiti inaramat ni Padre Burgos. Akagawaan na ng misa. Daniel, Padre, ada ka di ibagayo kanyak? kalpasan ti panagdalos mo dito'y simbaan. Kaduan nak amapan ijay kabangibang nga ili. Wen, Padre. Mangipaayak iti sakramento para kadagiti masakit. Ala, ilipas mo tar aramidan. Pay akas na makapungpungtot ni Senyorito Alphon. Asimbangpot dito mansyon. Itay pay apong managna. Akas laad na sapsapulan na. Sino ngay nga tati sapsapulan na? Na. Ay, umahayan dito ko sina. Manang Osang, Ay, apay ka di Senyorito. sapsapulok ni Manang Maria. Ha? Nakitam ka di? Ay, kwa. Ay, jaka mo, Senyorito. Nakitak mat arimar itay, manipod iti silid na. Mapana kita yan ni Manang Maria. Ay, makapungpungtot ka mat, Senyorito. Ay, apay ka day. Ay, ne. Pimanaw matan ni Senyorito Alphon. Ay, delikado da ito. Hino aga pa naman nga agkapsat. Anya nga tamanan ayati naramid ni Senyorita Maria iti kabsat na. Tinasayaat. Panawak pala ti aramidok diti kusina. Paliiwak ti panagapada. Gayam dayjay ababae ngaglaklako iti sampagita, Alphon. Saan arumbal nga pinabainam ken binugkawam ni Romana gayem ko? Di nakatawaan Manang Maria. Saan ang nakakatkatawa ti inaramid mo iti nasingad agayem ko? Kat, anya nga rod ti kayat mo ama pasamak ita, Alphon, ha? Di mo ulitan ti inaramid mo ken ni Romana. Tano ulitan pa'y. Siyak ti makalaban mo. Anya? Uray kabsat ka. Kabailan ka atutupan. Saan ka bigbigan na kabsat ko? No pasakitam dagiti gagayem ko. Naglastog ka matan nga agsasao, Alphon? Talaga nga aramidag timbagak Manang. Isa di mo ulitan ti inaramid mo. Tapno saan adatata agapa? Ha? Ti amom nga takat mabutang nga kadagita nga ibagbagam? Sa anak ang mabutang nga uray no aga patapay nga agkabsat, Alphon! Anya ti pagpanagan, ti panagsubang dagitag kabsat. Gagayem di uliwayan na denggen, ti tuloy tinobela tayo na pauluan. Kampana! Nobela, ken iti direksyon, ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kampana! Agiyaman kami, iti ingkay panang taraban.